Туслӑ ҫемье пурнӑҫри чи хаклӑ пуянлӑх. Ӑна упраса пурӑнасси кашнийӗн тивӗҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Чӑваш Енре савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫемье ҫулталӑкне уҫрӗҫ. Кунтах унпа ҫыхӑннӑ пӗрремӗш пысӑк ӗҫ-пуҫ «Ҫемье вӑл телей» ятлӑ форум иртрӗ. Ҫемьере лайӑх пӑхса усрӑр. Ҫемье вӑл халӑх чаракӗ, патшалӑх чаракӗ. Ҫемьенӗн лӑпкӑ пурнӑҫӗ пире пурнӑҫ хыттинчен хӳтӗлесе тӑрать тесе Иван Яковлевич Яковлев чӑваш халӑхне халалласа ҫырса хӑварнӑ. Ҫак никӗсе тӗпе хурса пурӑнать те кунта килнӗ мӗнпур ҫемье. Чӑваш патшалӑх филармонийӗ кӗрлесе тӑрать. Кунта республикӑри тӗрлӗ пӗрлешӳ тата нумай ачаллӑ ҫемьесем курав йӗркеленӗ. Ӗлӗкхи чӑваш тумтирӗ, Чӑваш Енре туса кӑларнӑ пӳскесем, пӗчӗк ачасем валли сӗтрен тунӑ апат-ҫимӗҫ. Ҫак курава Чӑваш кӗнеке издательстви хатӗрленӗ. Кунта шкулта вӗренмелли кӗнекесем пулсассӑн, кунта вара пӗчӗк ачасем валли. Манӑн алӑмра Йӑпатмӑшсем ятлӑ кӗнеке. Ҫак пускӑчсем ҫине пуссассӑн пирӗн кӗнеке чӑвашла калаҫать. Вӑрмар тӑрӑхӗнчен килнӗ Егоровсен ҫемйинче пилӗк ача ҫитӗнет. Анатолийпа Екатерина тӗпренчӗкӗсене несӗлсен йӑлисемпе паллаштарса ӳстереҫҫӗ. Уява та вӗсем хӑйсен пуянлӑхне илсе килнӗ: хушпу, пыл чӗресӗ, тӗртнӗ кӗпе. Эпир паянхи курава асанне арчинчен тесе ят патӑмӑр ӗнтӗ. Ҫак япаласене эпир асанне арчинчен чӑнах та тупрӑмӑр. Вӗсем мӗне тупрӑмӑр ӗнтӗ. Усраса пурӑнатпӑр тетпӗр тӗрӗсрех каласан ӗнтӗ. Ку пирӗн аслӑ асанне пулать ӗнтӗ, прабабушка тетпӗр ахай. Вера Михайловна килте тӗртнӗ пиртен ҫӗленӗ кӗпе. Ку кӗпене веҫех алӑпа ҫӗленӗ. Ачасем телейлӗ ӳсесси ашшӗ-амӑшӗнчен килет. Ҫавӑнпа та кашни мӑшӑр шӑпӑрланӗсене юрату, ӑшӑлӑх парса ҫитӗнтерет. Уявсене пӗрле ирттеретпӗр ӗнтӗ. Пысӑк ҫемье ӗнтӗ вӑл, нумай уяв. Ҫавӑн пекех кулленех кашни ҫулах эпир юрататпӑр похода кайма. Палаткӑсемпе ҫӗр выртмалла, ҫав ачасене питӗ килӗшрӗ. Халь те ӗнтӗ ҫавна тытса тӑма тӑрӑшатпӑр. Халь ӗнтӗ ку похода каяссине хамӑр ҫӗнӗ йӑла тетпӗр-ха ӗнтӗ, хамӑр шутласа тупрӑмӑр ҫемьене интереслӗ пултӑр, ҫемье аталантӑр, ӳстӗр, пӗр-пӗрне шаннине ачасем туйччӑр. Малалла уяв сцена ҫине куҫрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пухӑннисене тав турӗ. Ача амӑшӗ героиня ордена тата ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медальне тивӗҫнисене саламларӗ. Тӑван ҫӗре, чӗлхене юратни, аслисене хисеплени йӑлтах ҫемьерен пуҫланать тесе палӑртрӗ Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий. Ку чӑнласах та ҫапла. Ҫак сӑваплӑ япаласене ҫемье парнелемесен ача ӑна ытти тӗлте тупаймӗ. Анастасия Сидорова, Николай Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.